El que nace para tamal del cielo le caen las hojas, mientras que el árbol que nace torcido jamás su tronco endereza. ¿Y qué decir? Del que nace para maceta, del corredor no pasa. Así de certeros son los refranes mexicanos, reflejo de una extraordinaria sabiduría popular acumulada con el paso del tiempo. Estos dichos se aplican a cada situación de la vida cotidiana. Tristezas, alegrías, enseñanzas y hasta jalones de oreja se oyen más bonitos con un refrán mexicano. Y como dicen, a darle que es mole de olla. ¿Tú qué tanto sabes de los refranes mexicanos? Son dichos populares que tienen mucho sentido, especialmente en el pueblo. Y que se ha perdido también mucho, ¿eh? Yo aprendí muchos refranes de mi abuela y ahora ya nadie los usa. Porque se va reduciendo el lenguaje con los chavos. ¿Qué razón tiene el dicho? Más sabe el diablo por viejo que por diablo. Pues al preguntar a los jóvenes sobre refranes, nos demostraron que no saben mucho. Oye, pero por ejemplo, si yo te digo hombre prevenido... Vale por dos. Cada oveja... ¿Con su rebaño? Con su pareja. Ladrón que roba a ladrón... Tiene 100 años de perdón, ¿no? Hombre prevenido... Vale por dos. Nadie sabe para quién... Trabaja. Cada oveja... A su... Ay, no, es como... A su corral, ¿no? Con su pareja. Con su pareja. El que nace para tamal... Del cielo le caen las hojas. Y es que el que con lobos anda a aullar se enseña. Estos jóvenes de plano no dan una y hasta confunden los dichos populares con canciones mexicanas. Por ejemplo, con dinero... ¿Sin dinero? ¡Baila el perro! ¡Esa es una canción! Y como donde manda capitán no gobierna marinero, aquí una clase de refranes antiguos. Si creen que ven a uno muy tonto, también dicen que si... aunque me vean vestida de lana, pero no piensen que soy borrega. Luego otro, como dice, que te espantas del muerto y te abrazas de la mortaja. ¿Ese qué significa? Pues, puede ser así canija y te criticas a otras personas y te eres más todavía que ellas. ¿Cómo le quedó el ojo? Hasta aquí con esta clase de refranes, pues como dicen, el que mucho se despide, pocas ganas tiene de irse. Pero te invitamos a que en este mes patrio conozcas más de estos dichos populares, que son parte de la cultura del mexicano. Con información de Mariana Lovera, Ahora Noticias.